Nou dir li koumsa li bizin donn enn statement e nou pe ankor atann enn statement. Ou kone tou lanket fer baze lor statement. Li bizin dir ki finn arive dan so statement. La nou kapav inisie enn lanket. La zordi lor radio mo tann dir ki zot pe donn nou enn dele avan le 19 me. Get sa, tan ki ou pa donn statement, kouma nou kapav koumsi enn lanket an zeneral, dapre seki nou finn aprann, nou pe fer a nou nivo. Me li, li bizin vinn dir nou ki bann zafer ki anvi nou ankete. Par exanp, li pe dir ki finn met li deor lor baz ki li finn koz lor enn radio par rapor a so stati kom sindika. Alor, li pou bizin dir tousala. Koumsa nou, nou kapav al ver Mauritius, nou devan lefe, tousala. Bann la pe kanp lor zot pozision. Nou, nou trouv nou dan enn sitiasion mintnan kot nou pe bizin fer bann zafer lor noumem. Misie Sadien finn demann enn kopi de lanket ki le minister pou fer. Pa lozik sa. Enn lanket fer par le minister, nou pa kapav koumsi donn enn parti, enn rapor ou enn kopi de nou findings kot zot kapav servi sa dan enn tribinal ou dan enn kour de zistis apre. Zot kapav call kom temwin, me malerezman, si nou pe fer enn rapor osi, le rapor li res konfidansiel pou le minister e baze sir sa rapor la ki lerla nou pou inisie pourswit pou koumsi avoy lafer o tribinal. Parski nou pou bizin enn matier pou kapav avoy enn case o tribinal. Me se sa lanket ki pou determine si efektivman ena matier pou avoy case la o tribinal pou demann reintegrasion de madam Baboo. Pour plus de vidéos, cliquez sur like, abonnez-vous en cliquant sur subscribe et activez la cloche de notification pour rester informé.